48 Karamcherra constituency Amchai East Karamcherra bisi bai khopjak Loks Manjoi kamingni Lama Lampiri kamingni Lama rokno lai thangnai kwbangma bisi rogo o Amchai rogo MLA MDC EM obo hairok wnglaikha phiaba o Amchai ni lama rokno ke khoroksa phano snamboriya eba aro Chung Pherang rok ke khoroksa phano rimalanglia phiaba tabo tipramotha party asaimani yagulo khoroksa MLA engjakha Karamcherra Amchaio tipramothani bisingtui bo ongkha borongonang Dangshu bo Amchaio MLA engmani logi no bo akaming Amchai rogo thangui naimani yagulo belaikino Amchaini tiprasa lukurongni jengjalon nuguino bo omo haike current Chung Pherang rok tai lama kaham tai tui kaham obo hairok ribuimani koktuma phiaba kwbangma bisi lai thamani yagulo MLA MDC EM thamani yagulo ke khoroksa phano omo haike lama rok ribuimanya tui kaham khanbuimanya lama kaham himbuimanya phiaba tini MLA borongonang Dangshu phaimani yagulo no Amchaini lukurokni sukdok tekisa katikha tai Amchaini lukurok obo siningya lukurokni thanglai sukhai tomani o lama rok tabuk i cholinukmani yagulo belakino kha kosom janglaikha MLA Dangshu no thangui lama rok snamrimani no tui no Amchaini lukurok kha kahamya phaka MLA borongonang Dangshu no tabo phanochi MLA Dangshu asuke lama kaham tai tei kaham tai Chung Pherang rok rimani yagulo phanose social media o kaisa kuisu boro rok MLA Dangshu mungsari mani krei MLA Dangshu hamkrai khaya obo haihino social media ro awai mung ngui tongo phiaba samung si naina nangnai samung tam ge khai samung bahi khaijakha samung khaijakria tong phiaba nije thangnai mani yagulo phanose kaham khaya mungsabo hinai borongonang MLA Dangshu no koksil chalai tongo social media ni bukhaktei phiaba tini serai mangpili kawi phaikya MLA Dangshu bo MLA mani yagulo Karamcherra constituency Amchaio tamo lukurongni hamkrai khlaitong tini o mangpili kawi phaikya chini koktibini koktmao nainedi Amchaini lukurok tamo saikhnarika borongonang MLA Dangshu no nainedi o koktma bisi besuk rombai norok yango kami khai chai tomani akoi bole bal ha boto para to 80 85 bosor kai sia kudungmani yagulo tam manan thangi tongnong yago akoi current toy lama agi rogo maya phurukai age to maya sabo phai maman nong no sabi bosar Dangshu no phai ta bono samuta agini MLA rok le sabo bo agen to boskan lai thanai to tongok bang mano bang de no tabu current tui manan lama manan thang tongni noni oro Amchaini MLA no tam ko ksanam sa bono ka ko hamno sayo bo mo